takhuk chwngno chwng Tipra Motha o lamsogo. Lamsogo, lamsogo. BJP CPIM yakarwi phainai takhuk chwngno chwng Tipra Motha o lamsogo. Lamsogo, lamsogo. BJP yakarwi phainai takhuk chwngno chwng lamsogo. Lamsogo, lamsogo. Tipra Motha long live. Long live, long live. Bubagra long live. Long live, long live. Bubagra long live. Long live, long live. Bubagra! Jai! Tipra Motha! Jai! Bubagra! Jai! Tipra Motha! Jai! BJP tamni bagwi yakarwi eba khe Tipra Mothani o banner ma romkha? Chwng BJP yakarma wngkha chini je aswk 5 bosoro chwng khaikha kunu mungsa maya. Kunu thwngwi maya, kunu maya kha. Aboni bagwino chwng BJP yakarwi chwng Tipra Motha hapkha. Age le tamo party khlai tongma? Age chwng BJP party khai. Norok bwswk voter eba khe bwswk family ni phai jeng ri phaikha? Oro lomdi 41 voter wngmano je tini phaimani. Borok le sarai tongo, 5 bosor ni bisingo onek unnoti khaikha ba jotono nok rok, latrine rok, lama rok kaham khai rikha, twi rok bebosta khai rikha. Kono phano manya chwng, mungsa manya. Atwngwi chwng abono yakarwi BJP yakarwi chwng phaikha ta. Hingke tabuk phano chini borokni bisingo BJP khlai tongnai kwbangma borok tongkho. Tongkho. O borok rokno nwng tamo kwcharna muchung media ni? Borok rok khe ang sao, borok bo ang ekno tai sao, BJP ni yakarwi ang baksa mai khe phaithok. Atwngwi bo kwcharna muchung. Tabuk je chini o hao bubagra je chini Tiprasani bagwi samung tangwi tongo. Chini Tiprasani bagwi bini kosto no kosto hinwi samung tangwi tongo. Bubagra no nwng tamo sana muchung? Tipra Motha ni, Tipra Motha no nwng tamo sana muchung? Tipra Motha no ang tamo kaham khai wngna muchungo. Belai kheno hambai ma rwo, tini oro Pandua bazar soba o chwng oro phai man phaikha. Chini bazar soba paimani yagulo chwng tabuk joining naharkha. Chini oro 41 voter chwng bai tini BJP khlai tongmani, BJP ni bana yakarwi borok chwngno chini Tipra Mothani bana rom phaikha. Borokno belai kheno lamsogo, khabai khukbai hamjakmung yapharo. Amo twi khlaino chini thansani chobao tabukbo kwbangma chini takhuk tei bukhukrok phaiya tongnairokno ang koboknani muchungo. Tinini salo ani takhuk okrarok je phaimani hai khlaiwi noroknobo chwng lamsogo, norokbo phaidi, chwng bai baksa pal baksa khlai samung tangnani bagwi ang norokno kobokjago.